La France ne s'effondre pas malgré son peuple. Elle s'effondre par son peuple. Et je pèse mes mots. Tout le monde répète en chœur. C'est à cause des politiques qui trahissent. Oui, les politiques trahissent, pillent, montent, violent la nation, la constitution, la parole donnée. Mais ces élus, ils ne sont pas tombés du ciel. Ils ont été élus, réélus, protégés, blanchis par qui? Par des millions de Français qui, élection après élection, font exactement ce qu'ils prétendent dénoncer. Prenons l'exemple de Nice. L'exemple est obscène, mais mérite d'être cité. Éric Ciotti, empêtré dans les affaires, les controverses, les compromissions, continue d'être porté au pouvoir. En face, Christian Estrosi, symbole d'une gestion clientéliste, autoritaire et trouble, est reconduit comme si les dossiers judiciaires, les soupçons et les échecs n'existaient pas. Ce n'est pas un accident démocratique, c'est une volonté populaire. Prenons l'exemple de Paris, même logique morbide. Anne Hidalgo a détruit les finances de la capitale, abîmé la ville, imposé une idéologie sans jamais rendre des comptes. En face, c'est Rachida Dati, mise en examen, citée dans des affaires graves, recycle sa carrière politique comme si la justice était un simple détail administratif. Et le peuple regarde, puis il vote. Et on va nous dire, on n'a pas le choix. Pour moi, c'est l'excuse des lâches. Dans une démocratie, ne pas sanctionner, c'est approuver. Voter pour un élu condamné, ce n'est pas une erreur, c'est un acte moralement coupable. S'abstenir par confort, c'est laisser les pires décider. Se plaindre après avoir voté pour les mêmes, c'est une imposture. Le peuple français veut la morale publique, sans en payer le prix. Il veut l'ordre, mais soutient le désordre. Il veut la justice, mais protège les injustes. Il veut le changement, mais reconduit la corruption. Le peuple n'est pas victime. Le peuple n'est plus victime. Il est complice. Il faut oser le dire clairement. Le peuple français n'est plus qu'une victime du système. Il en est le carburant. Depuis des décennies, il a tout avalé. Les scandales, les mensonges, les condamnations, les trahisons répétées, etc., etc., et la liste est longue. Et à chaque élection, il offre l'amnistie par les urnes. Il pardonne tout. C'est ainsi que meurent les nations. Non pas par des coups d'un ennemi extérieur, mais par lâcheté intérieure. La démocratie ne protège plus. Elle blanchit et pardonne. La démocratie française est devenue une machine à blanchir des carrières politiques pourries. Les urnes ne servent plus à sanctionner, mais à effacer les fautes. Les électeurs ne jugent plus, ils excusent. Ils ne punissent plus, ils pardonnent tout, sauf la vérité. La France n'a pas un problème politique, elle a un problème de peuple. Et tant que le peuple refusera de se regarder dans le miroir, rien ne changera. Tant qu'il préfère le confort du déni à la douleur de la rupture, la France continuera à couler. Tant qu'il continue à élire ceux qui le méprisent, il méritera d'être méprisé. La vérité est brutale, mais elle est nécessaire. Un peuple qui vote pour des corrompus finit gouverné par des corrompus. Un peuple qui accepte l'indignité récolte la décadence. La France ne sera jamais sauvée ni par un parti, ni par un homme, ni par un discours même. Elle ne sera sauvée que le jour où le peuple cessera d'être lâche et prendra son courage à deux mains pour affronter la réalité et renverser la table. Et ce jour-là, seulement ce jour, les traîtres trembleront.